Ставропольтәи атәылаҿацә аҟынтәи иааз абизнес-делегациа Очамчыра араион аҟны раԥхьа иргыланы изҭааз обиектуп Кындыӷ иҟоу аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны ацха». Иара иахьазы ацха инагӡаны аус аднаулартә еиԥш еиҿкааӡам, аха азауад лшарақәас, насгьы ԥынгылақәас иамоу дырзааҭгылеит уи аиҳабы Даур Ҭыгәышь. Зегь раԥхьаӡа ҳара нас хырхарҭас иҳамоу Урыстәылоуп, аха Урыстәыла иахьа даараӡа иуадаҩхеит, ҳара ҳацха абас нас имазеины еиқәыршәаны ирыдаҳгаларц даара ҳҽазаҳкхьеит, аха макьана азыҳәаны уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳмоуц еиԥынкыланы иахьаҳашьҭыша. Абарҭ апроблемақәа иҳазцәырҵуа, еиҳарак изыхҟьо, аус зцаҳуша уаҩы дахьҳамам азыҳәаноуп. Уи еиԥш иҟоу ауаҩԥсы, нас, данҳау, жәаҳәарада, даара ҳаанкылаӡом, сааҭкгьы ҳаанкылаӡом, ҳарҭ ҳахиоуп, нас, уажә 100% зынӡа зегь рыла ҳаиқәҷабуп ҳәа сҳәаргьы сиашахаӡом, аха агьырахь, нас, иахьынӡалшо, иаарласны абри азауадгьы, нас, иара аҭагылазаашьагьы уаҩҵас иҳарҽеиртә еиԥш, уи аҩыза аамҭа анаала, ҳара ҳаззыԥшу ҳәа егьыҟаӡам, зегьы ишахәҭоу имҩаԥаҳгоит. Аделегациа алахәылацәа рнапы злаку аусхкқәа еиуеиԥшым, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп азауадқәа зызҿлымҳахаша амыругақәеи урҭ зларыӡәӡәо ахархәага ҷыдақәеи ҭзыжьуа анаплакқәа рхаҭарнакцәа. Асасцәа азааҭгыланы еиҭарҳәеит русура шеиҿкаауа атәы, иазгәарҭеит раалыҵ азы азҿлымҳара ҟалозар, ацха зҭарҭәо аҭра маҷқәа аԥсуа ган адгалара ишазыхиоу. Пиатигорсктәи аделегациа ахаҭарнакцәа Аԥсны иадыргало аалыҵхкқәа рыдкылареи рхархәареи аус макьана алацәажәара азаацәоуп, азауад ацха аус адулареи аџьармыкьахь анагареи ишахәҭоу еиԥш ихацнаркаанӡа ҳәа азгәеиҭеит Даур Ҭыгәышь. Дара иҳадыргало уи амаҭәахә, нас, ибзиоуп, даара уаҩы ихәашоуп, аха еиҭахгьы зегьы ахы ахьынтәаауа, иҳамоу ҳара ҳаалых, убри иахьалаҳҵаша, иахьаҳҭишоуп ахи аҵыхәеи. Убри аҩыза аҭагылазаашьа анаала, усҟан дара иҳадыргалазгьы ҳхы иаҳархәоит. Аԥхьа егьыҵегьы ҳҭагылазаашьа еиӷьхоит. Анаҩс Пиатигорсктәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа аҭаан ирбеит Араду ақыҭаҿы иҟоу зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу анаплакы «Абхазские сады». Араҟа дара ирзеиҭаҳәан аалыҵ аус адулареи уи аџьармыкьахь ацәыргареи шымҩаԥысуа. Асезон аналаго аус бзиан иаауеит азавод, аха ҳара усгьы ашықәс аҩныҵҟала аус ҳурц, ус убрахь ҳхы ҳарханы иҳамоуп. Макьана хәыҷы-хәыҷла ацара ҳаҿуп, нас иҟало ҳбап. Афихо асезон ҳазыԥшуп. Афихо асезон ишалагаз аусура азавод ишақәнаго аусура иалагоит. Ҳара ҳтовар иагоит Мистраль, компаниа Мистраль. Нас иара Урыстәыла аџьармыкьақәа рахь ирынаҭоит. Уажәы ҳгылаӡам, ҳара убысгьы аетикетировочный процесс ҳамоуп, иара убыс Аԥсынтәыла аҩныҵҟа атовар ҳҭиуеит. Ҳҭоу аделегациа ирҳәаз ҳаргьы иҳаҳаит, ҳара ирҳәаз даргьы ираҳаит, авопросқәа ирымаз ҳтехнолог аҭак ҟаиҵеит. Дара иҳадыргалоз ҳаргьы еилаҳкааит. Ари анаплак аҿы аус рыдырулоит акиви, алимон, амандарин, апатрқал уҳәа ашәырхкқәа. Урҭ ашәыр-қаламышьқәа рылырхуеит. Аџьармыкьахь агаразы иаздырхио аалыҵ абраҟоуп иахьеидыркыло. Араҟа изыхәҭоу аетапқәа ирхысуеит, анаҩсоуп аахәаҩ иҟынӡа ианнеиуа. Асасцәа ирыман алшара анаплакы иҭнажьуа аалыҵқәа ргьама абаразы. Пиатигорсктәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аделегациа анапхгара азызуа Лариса Карташова дазааҭгылеит обиектқәа рҿы еиҳа иалыркааз. Оба предприятия, которые мы сегодня посетили, они готовы покупать наши линии по фасовке и упаковке. Эта продукция будет уникальная и совсем небольших в какой-то разовой объемах. Это относится и к меду, и к джемам. А то, что касается завода, который производит джемы, то эта продукция, мне кажется, уникальна, потому что в России, наверное, нет заводов, которые бы производили продукцию, те же джемы, варенье, соки из мандарин, из цитрусовых любых или из киви. Мне кажется, эта продукция уникальная, она должна найти свою нишу на рынках России. И со своей стороны нам тоже интересно то, что продукцией заинтересовались наших производителей. То есть это санитарная обработка и поднятие этого предприятия до более высокого европейского уровня экологии и санитарного обслуживания. Ставропольтәи атәылаҿацәа аҟынтәи аделегациа аара абзоурахеит Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палатеи Пиатигорсктәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палатеи аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. Ҳтәыла апалата иазнархиаз апрограмма инақәыршәаны, абизнес-делегациа иалахәу рҭааран иҟоуп атуристтә атуристтә обиектқәагьы. Аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп 2013 шықәса инаркны. Хықәкыс иҳамоу ҳарҭ, иахьа иҟоу аусуратәқәа иҵегь ацҵара, иҵегь арӷәӷәара. Дара хықәкыс ирымоуп дара иҭрыжьу, дара рус мҩаԥгатәқәа ара аҭира. Аха ҳара ҳганахьалагьы ҳарҭ идҳарбоит Аԥсны иҭрыжьу, Аԥсны иҟарҵо, урҭгьы дара нас инеилаагьы ирыларҳәоит дара рнаплакқәа рҿы иаархәарц. Ҳарҭ есышықәса иазгәаҳҭоит ахәаахәҭратә операциақәа иҟоу Ставропольтәи атәылаҿы уаантәи иаҳхәо рацәоуп. Иахьа нас ари ачымазара иахҟьаны Гина игәоуҭозар, абри 10 мза рааӡа миллионк доллар инреиҳаны иҟалахьеит, аха ҳа ҳҟынтә акгьы мцаӡацт. Аԥсны иаҭааз аделегациа аусура аихшьаалақәа ҟаҵахоит цәыббра 23 рзы иазгәаҭоу инеиҵыху аиԥылараҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.